Saq pertame, napi basan Hatim niki, Bro? Masa muda itu tidak ada yang tahu betapa nilainya, bernilainya masa muda nike kecuali dengan siq sampun wah toaq. Lamun dengan siq sampun wah toaq, taoqne, sangat gati bernilai saq aran masa muda. Yang pesaq bajang-bajang mangkin, kadu masa bajang niki padahal saq bagus-bagus. Ndaq kadu saq lenge. Ndaq kadu ketoq-ketiq doang, kedek-kedek, leman wah toaq. Lemaq toaq abe ku ngaji. Niki loqan. Lemaq ku ngeteh toaq abe ku ngaji, ku pacu-pacu. Laguq lemaq lamun wah toaq, tebait naen sepeleng siq Allah Taala. Kena siq setruk. Setuiq ne kan, nenten bau lampaq. Coba deserminan mangkin-mangkin. Lueq dengan manusia saq mangkin nenten sampai toaq ampun kena setruk. Ya araq saq bajang kena setruk. Nenten kena setruk, kena asam urat. Nenten kena asam urat, kena kencing manis. Macem tebeng isiq Deside Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang tiang muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, yang tiang muliakan jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oh, niki speaker nggih. Yang tiang muliakan bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, umi-umi tiang. Alhamdulillah, malem saq mangkin niki, niki pertemuan kedua niki nggih. Sampun mauq bedait kance tiang laeq. Jadi saq pertama ingin tiang sampaikan salam dari mami tiang, Al-Mukarram Tuan Guru Muzhar Bukhari Muslim. Beliau mengatakan, sampaikan salam kepada jamaah yang ada di Beleke dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Beliau pada saat mangkin niki masih kurang sehat, masih sakit. Yah, ndeq tiang tao sakit niki sang, ya, melet merariq. Nggih. Kan aran dengan mame, nggih. Apalagi beliau nenten bedue bije mame, melet merariq. Sang, jadi wah sampun mangkin niki tame seminggun sakit. Cuman mangkin niki beliau terawat inep Metro Medika, Biomedika nggih. Biomedika niki sampun terawat inep sampun telu jelo mangkin. Malem ketelu saq mangkin niki, jadi beliau masih nenten man sehat. Jadi beliau tunas maaf dan ngucap salam tipaq pelungguh pelinggihde. Insyaallah, mudah-mudahan minggu saq mudi beliau sempat hadir untuk mengisi pengajian di masjid pelungguh pelinggih niki. Jadi saq pertama tiang tunas Al-Fatihah untuk mami tiang atau guru tiang pelungguh pelinggih. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umurnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala keinginannya. Wa hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah syai'un lillahi lahul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, umi-umi tiang. Alhamdulillah, malem saq mangkin niki tiang pelungguh pelinggih masih sehat. Syukur, ndeq. Syukur. Alhamdulillah, sampai jelo saq mangkin niki, malem saq mangkin niki pelungguh pelinggih masih sehat. Saq ibu-ibu bilinne juluq sinetronne, niki kan. Saq bapak-bapak lepasne juluq HP-ne, dateng pada dateng ngaji. Ya kan? Malem saq niki araq film kesayangan ibu-ibu laguq bilinne. Kumbeqne niki sinangenan diriqne lalo ngaji. Alhamdulillah, lamun maraq saq niki entan jamaah atau maraq saq niki entan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tentunya umat Islam niki akan terus semakin beleq, semakin beleq, semakin beleq. Jadi niki penting sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, tiang pelungguh pelinggih diwajibkan bersyukur oleh Deside Allah Subhanahu wa taala, sengaq lueq gati nikmat niki nggih. Sehat niki nikmat, sempat niki nikmat. Niki kan paling bagus. Dan dua kenikmatan saq niki paling kereng telupaan isiq manusia. Niki kereng telupaan. Laguq ya, nikilah manusia. Yang namanya manusia niki mahallul khata wa nisyan. Tempatnya kesalahan dan tempatnya lupa. Laguq lamun lupa-lupa lonto berarti manusia apa jaga. Lamun salaq-salaq lonto maka derajat manusia ne jauh gati bawaq. Jadi niki tiang ngiring bapak-bapak, ibu-ibu, mami-mami tiang, mumin tiang untuk pertama kali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saat kedua kali tiang, ya, berbeda niki nggih, penyampaian mami tiang kance tiang beda. Sampun tiang badaq masih, sampun tiang bebadaq leq masjid mbe rubin niki, Kebun Lidi. Ya lain penyampaian tiang kance mami tiang. Mun mami tiang beruq de dateng bewah ngakak de ririq. Niki kan? Beruq dateng mami tiang sampun de ngakak ririq. Ya, maraq niki lah. Jadi tiang lainan. Aran dengan bajang kance satoqan ya lainan pengalaman. Lainan pengalamanne, lainan ceritane, lainan lucune. Lamun dengan bajang saq lucu-lucu niki sengke. Sengke gati. Coba de mangkin seriuan ustaz-ustaz saq bajang niki araq saq lucu ndeq? Ten araq. Lamun saq toaq-toaq niki lueq lucune. Ya kumbeqne karena ustaz-ustaz saq toaq nike, tuan guru-tuan guru saq toaq nike ya lueq pengalaman. Lueq ilmune. Lueq masalah siq hadapine, lamun saq bajang kan sekediq. Apalagi lamun nenten man merariq. Sekediq hidup jalanine kan. Laguq lamun sampun merariq maka semakin lueq hidup sine jalani. Nikilah manusia. Bapak-bapak, ibu-ibu, mami tiang, mimin tiang, silaq saq kedua kali tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca selawat kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat tiang pelungguh pelinggih membaca selawat niki, keluarga tiang pelungguh pelinggih diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hidup tiang pelungguh pelinggih diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kelak tiang pelungguh pelinggih beserta keluarga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba pilihan dan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaq tiang ngiring pelungguh pelinggih dengan bacaan selawat kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mami tiang, umimin tiang. Jadi, ya, tiang ngajar niki kitab. Ndeq tiang ngajar niki nggih. Ya, belajar bareng. Aran tiang masih kodeq, sasang bareh araq tao tiang salaq, simprak bae tiang langsung. Salaq side niki. Niki lamun araq tao tiang salaq laguq. Laguq lamun nenten tiang salaq, ndaq simprak tiang. Saling simprak tebareh. Nggih. Jadi lamun araq tao tiang salaq, silaq badaq. Lamun mule salaq kan. Nah niki, yang namanya kesalahan niki ya pasti datang dengan manusia. Harus menerima diri ditegur ataupun menegur. Maraq nikilah bahasan Imam Malik laeq. Kulluna raddun wa mardudun illa sahib hadzal qabr. Jangkene Imam Malik niki jangkene ngajaran leq makam Rasulullah sampingne nike, leq Madinah laeq. Semua manusia, siapapun dia, apapun posisinya, itu boleh menegur dan boleh ditegur. Boleh dikritis dan boleh dikritik dan boleh mengkritik. Boleh dikomentari dan boleh mengomentari. Illa sahib hadzal qabr, kecuali pemilik makom ini, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun Rasulullah nenten kanggo tesiliq, lamun Rasulullah nenten kanggo tetegur, namun Rasulullah nenten kanggo tekomentari. Laguq lamun selain Rasulullah, komentari lamun salaq. Nggih? Lamun salaq, lamun peleh komentari. Ndaq kan jadi tuan guru, ndaq kan jadi napi, silaq komentari lamun salaq. Nah niki nggih. Nikilah bapak-bapak, ibu-ibu tiang, umimin tiang, mami tiang. Kemudian tiang tunas maaf juluq niki. Tiang tunas maaf sehingga ayat atasan taoq tiang niki. Lamun mamiq tiang melinggih leq niki ya pantes. Ya lingsir endah, ilmune lueq, ya alim, lamun tiang maraq napi. Jadi tiang tunas maaf pertama kali. Ya atasan taoq tiang niki nggih. Jadi tunas maaf karena masih araq bapak-bapak tiang niki, ibu-ibu tiang saq, mamiq tiang saq lingsir-lingsir. Jadi tunas maaf karena atasan. Mele tiang melinggih leq bawaq niki. Laguq bareh nenten gitaq tiang saq nine-nine niki. Jadi tiang tunas maaf juluq saq niki. Nah, alhamdulillah niki malam Kemis nggih. Malam Kemis. Niki pengajian saq kepire niki? Lengan tebukaq saq kepituq. Oh, begaq belo deh berarti. Mula rubin ngendeng tiang tipaq mamiq liburan be pengajian niki katanya. Alur be libur sekali jamaah niki. Side istirahat. Tiang pun ya tiang ngajar leq daye niki kan. Kaye beruq-beruq nu kati mulai pengajian-pengajian leq gubuk-gubuk niki pesan mamiq tiang. Payu nggih doang. Napi jaq pesan mamiq tiang nggih juluq mangkin niki. Ya mangkin liburan pengajian tiang leq daye liburan tiang doang. Nenten araq pengajian leq daye tutup tiang untuk sementara niki. Nah pengajian mamiq tiang leq Kebon Lede terus rubin leq napi araqne leq Tanjung Gunung. Niki tiang mengganti sementara beliau sehat. Lemaq lamun sehat mamiq tiang, maka tulak ngisi berbeng ilmu tipaq pelungguh-pelinggih dah. Nah, lamun ilmun mamiq tiang bareh tentang hakikat, makrifat, tentang tarikat, macam pembahasan dengan mamiq tiang. Laguq lamun tiang nenten man. Ndeq tiang bedue ilmu saq niki, jujur-jujur, ndeq tiang bedue. Saq bedue niki mamiq tiang doang. Tuan guru-tuan guru lian sangat araq bedue. Laguq tiang jujur nenten tiang bedue ilmu napi saq ceritaan siq mamiq tiang niki. Napi saq surahan siq mamiq tiang ndeq tiang bedue. Dakan jauq ani tiang lalo ngaji. Nenten tiang tebahas saq niki. Karena kitab-kitab saq nike adalah kitab-kitab berbahasa Melayu. Kitab-kitab bahasa Melayu, Arab niki laguq bahasa Melayu kan niki. Nah niki lengan lueq sebutan masalah niki. Lamun tiang kitab-kitab Arab doang. Nikilah. Ah, mangkin pengajian niki tebaca kitab Arab. Jadi ndeq temu belo ngaji niki nggih. Semendaq, dakane semendaq laguq insyaallah tehitung beleq isiq Deside Allah. Beleq isiq tehitung isiq Deside Allah kan niki. Timbang tiaq tindoq leq bale. Timbang tiaq ndot nonton leq bale. Timbang tiaq demak HP leq bale. Lamun tetokol ngaji maka mauq tepahala. Dakaq-dakaq sekediq, dakaq-dakaq semendaq tengaji, laguq tehitung sebagai amal kebaikan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kira-kira tiang beketuan. Kecewa side pendeq niki mamiq tiang nenten muhadir tiang tukang gentiq. Pasti araq sane kecewa, semelah ungkapan aro makan nenteng mamiq. Pasti araq saq kecewa nggih. Araq saq kecewa. Mumiq niki memang takdir lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk malam saq niki nenten demauq ilmu-ilmu kanca nenten demauq ngakak rereq lueq-lueq. Tetakdirang malam niki tiang ngisi leq masjid niki. Jadi ndeq tao tan rubah takdir, takdir Allah Ta'ala. Niki sampun tetakdirang isiq Deside Allah bahwasanya malam Kamis saq mangkin niki tiang ganti mamiq tiang. Jari pelungguh pelinggih, bapak-bapak, ibu-ibu, mamiq tiang, umin tiang, mele ngerubah takdir saq niki nenten bau. Niki wah ketentuan. Silaq lamun mele ngakak rereq, silaq ngakak rereq mesaq-mesaq. Niki lamun mele ngakak rereq, silaq ngakak rereq mesaq-mesaq. Ah, niki. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, pengajian leq masjid napi niki? Nurul Huda, belike nggih. Jadi kitab niki ye doang jauq tiang keto ketik. Kitab niki. Ngajaran tiang leq Kebon Lede, ye jauq tiang. Ngajaran tiang leq napi aran Tanjung Gunung, ye jauq tiang. Kitab niki Nasoihul Ibad. Nasihat-nasihat untuk hamba. Karangan dengan sopoq ulama Indonesia. Ulama Jawa dengan Banten, aran beliau niki Imam Nawawi. Beliau niki salah satu min auliyaillah taala. Kabar-kabar beliau niki jasadnya sampai mangkin nenten tesentuh siq tanaq. Nenten tekaken siq ulet jasadnya beliau niki. Masih utuh sampai mangkin. Rubinan sampun biasa keadaan leq Mekah niki, Lamun wah pira bulan atau pira taun tetalet niki, tangkat jenazah nah. Niki lamun leq niki kan nenten kan? Kubur tekubur sampai kiamat. Nenten tepidah jasad saq mate niki. Lamun niki leq Mekah tegen tepindah ya. Araq jatah waktune. Tekubur leq misalnya leq napi aran leq Baqi atau tekubur misalnya leq napi aran Hujun atau leq Ma'la. Maka niki lemaq tepindah nah. Nah, kubur Syekh Nawawi Al-Bantani niki ketika tepindah, ya tepindah jok tempat saq lainan, ternyata bongkosne niki masih bagus. Jasadne masih bagus. Jadi burung tepindah makamne niki. Nikilah wali-wali Allah. Nenten tesentuh isiq tanaq, nenten tesentuh isiq ulet. Mele de maraq niki? Lamun manusia, lamun tiang pelungguh-pelinggih teketuan mele doang. Laguq kira-kira apa gaweq te siq temuq maraq nike? Nggih. Selapuq mele, nggih, mele ente ne. Selamet leq dalem kubur, ndeq tesentuh siq tanaq. Ndeq tehimpit siq kubur. Laguq apa gaweq te selama niki? Napi kira-kira gaweq te? Bedagang. Nggih. Napi pejuluq te? Apakah sembahyang pejuluq te atau TV? Apakah sembahyang pejuluq te atau tidem? Atau ikhlas pejuluq te atau dengki? Napi sebenar pejuluq te? Napi gaweq te bejulu? Lamun saq bagus gaweq te bejulu, maka insyaallah nenten gen tekaken jasad pelungguh pelinggih isiq tanaq. Laguq lamun dunia doang pejuluq, berun subuh, berun ngebang dengan lampaq jauh Peken Selaq. Peken Selaq aran niki. Malah Peken Selaq niki jam 3 lumbar nggih, lampaq nggih. Ya Allah. Ya niki nenten tebeng siq ulama. Salah satu hal-hal yang menjauhkan rizki, bahasan ulama niki, terlalu jelap lampaq jok peken. Nih, ibu-ibu, ndaq jelap lampaq jok peken nggih. Tao lampaq jam 9. Niki, iya bahasan ulama. Termasuk hal yang menjauhkan rizki itu adalah terlalu pagi berangkat ke pasar. Jelap laloq tejok peken. Dan termasuk hal yang menjauhkan rizki adalah terlalu lama pulang dari pasar. Nenten oneq laloq uleq. Lamun wah ngebang uleq, wah, lamun jam 10 uleq. Araq semendaq bedagang, araq sejam. Bueq kira-kira dagangan de? Ya, side kurang yakin. Saq berbeng rizki sai? Allah. Saq minaq dagangan tepayu sai? Allah. Mangkin araq bedagang sejelo kanca 24 jam, kira-kira mbe yakinang de? Yakinan diriq de bedagang atau yakinan diriq de Allah Taala berbeng rizki? Lamun de yakin Allah Taala berbeng rizki, sejam ataupun 24 jam de bedagang, memang maraq nikilah rizkin de. Tetanggung isiq Deside Allah. Laguq lamun de merase, lamun taraq sejam te bedagang de kedian muq terizki timbang 24 jam. Padahal inget, rizki niki sampun tetanggung isiq Deside Allah. Sejelo niki wah araq ketentuanne. Ibu, side araq 100.000 sejelo, niki wah tetentuan isiq Deside Allah. Side sejute sejelo, niki sampun tetentuan. Side bedagang sejam, side bedagang 2 jam, side bedagang 24 jam, lamun wah tetentuan isiq Deside Allah, side mauq 100 sejelo, araq 100 mauq de. Nggih? Jadi maraq niki. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, segala hal itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang berada, napi julu niki nggih? Julu bahasa niki, bahasa halus araq niki? Julu nggih. Nah, tiang tokol leq julun de mangkin niki adalah sebagai wakil dari mamiq tiang. Niki adalah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareh lamun te kerereq sekediq ya kerereq. Laguq lamun nenten waktu te kerereq, ndaq kerereq. Niki aran tengoloq guru. Nggih, sampun tiang leq pondok. Araq batur tiang, tuan guru jangke ngajaran. Emang ya lucu niki tuan guru tiang, ya toaq masih. Ngajaran lucu siq ngajaran. Batur ngakak kerereq selapuqne teduq, ndeq rereq-rereq. Selesai batur ngakak kerereq, jangke serius tuan guru niki ngajaran, tonton ngakak kerereq mesaq-mesaqne. Maraq niki doang gaweq. Siliqlah tuan guru niki, tesuruq jok julu. Biase den wah siliq. Tuan guru tiang niki maraq-maraq siliq, tedemak muene, nae kadun tamper ngenin entan. Den kadu ime. Niki siq gedekne tuan guru tiang niki. Nae siq deken neq muene, jeraqan kadu ime, den tempeleng siq ime nae. Pedas udah ngoloq guru kan. Pas tetejak rereq bareng-bareng, ndeq milu rereq. Ndeq naraq dengan rereq, ye taq milu rereq. Berarti ye ngoloq. Niki dengan ngoloq, lamun araq maraq niki silaq ye ngoloq side. Nggih. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, pengajian saq mangkin niki kitab Nasaihul Ibad. Nasihat-nasihat untuk hamba. Lekas kediq tengaji, insyaallah perjalanan pelungguh pelinggih dari rumah niki tehitung isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pire lampaq, pire naen de lampaq tipaq niki. Pire langkah de tipaq masjid niki. Ya ampun, lamun leq bale sering girang tiang badaq jamaah pengajian niki. Lamun saq rapet-rapet balene dengan masjid lalo taek ngaji, jaoqan langan muter, angkat tiang. Lamun rapet maraq niki kan bale misal, dua langkah dateng masjid, sekediq tehitung. Sekediq mauq pahale. Mun mele lueqan mauq pahale keliling gubuk dan. Tehitung pelampaq de. Nggih. Man salaka thariqan niki tehitung. Lampaq te beruq tesekeq, bismillah, sugul lengan bale. Pire langkah? 1000 langkah misal ampun sampai masjid untuk ngaji, maka tehitung 1000 langkah niki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun araq dua langkah, misal maraq niki kan rapet geti. Maka sekediqan mauq de. Mbe lueqan mauq ne? Lueqan saq jaoq aning ne lampaq. Ya ampun, lamun mele lampaq lalo ngaji, muter juluq. Silaq bunderan niki aning tu, tulah joget te. Lamun de kawal lampaq laguq. Yo bunderan. Niki leq Kebon Lede pun rubin ketuan tiang. Mbe lengan de ni bapak-bapak, ibu-ibu, oh jaoq lengan tiang dateng. Araq lengan beleke, araq lengan macem-macem. Alhamdulillah pada dateng. Napi kadu ne lumbar tipaq niki? Motor. Motor kadu niki kan. Ye lain seukuran dengan kadu motor, kan dengan lampaq kadu nae. Lueqan mbe mauq ne? Lueqan mauq kadu nae. Lueqan mauq saq kadu nae. Terus ape laguq lebihne kadu motor? Lamun saq kadu motor ndeqne girang telat. Lamun te kadu nae bareh lampaq telengan ite jok Kebon Lede dong selesai dengan ajaran. Selesai dengan ngaji. Jadi masing-masing araq kelebihan. Intine langkah pelungguh pelinggih de ke tempat pengajian, maka niki akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq de rugi, ndaq susah-susah ibu-ibu, ndaq susah-susah. Insyaallah selapuqne niki ya ada tebeng balesan lemaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu, tiang bacaan pelungguh pelinggih kitab nggih. Dakaq te selesai jelapan lah, sekediq. Amun mamiq tiang sang sampai selesai jam 11, berarti tiang dakaq-dakaq 9.30. Ndaq, 11.30. Ya tiang jok rumah sakit. Nggih, lamun tiang maiq doang, siq tiang bareh nyocot. Maiq siq tiang nyocot, laguq pelungguh pelinggih saq tidem. Makat kesuwene. Coba Bapak Muzahar sini demen dengan kak rereq. Laguq ni saq ngeraos ni, wah, dengah diriq ne mesaq. Iya, pun tiang mele semendaq nggih. Semendaq. Jadi mbe te nampoq de bagus siq te ikhlas te ngaji. Kemudian ndeq te nyesel ngelalo ngaji. Niki tiang bacayang pelungguh pelinggih sekediq kitab niki. Insyaallah, mudah-mudahan niki sebagai ilmu bagi tiang pribadi, kemudian bagi pelungguh pelinggih de. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Wa an Hatimil Asammi annahu qala, "Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Niki basan sopoq ulama. Dari Hatim Al-Asam. Hatim niki aran sopoq ulama bedoe gelar Al-Asam, tuli. Ye teparan kedok. Kedok nggih base niki. Nggih, kedok. Ye kumbe ampoq teparan kedok aran ulama saq aran Hatim niki. Laeq araq sopoq dengan nine dateng beketuan tipaq Hatim. Jangke ne ngeraos, "Eh, Tuan Guru, tiang beketuan, ampun sugul bae ngentut." Brrr. Saq nine niki ngentut julun Tuan Guru. Ilaq lah saq nine niki nutup muene, maraq niki. Nyala, makat bae ku ngentut julun Tuan Guru. Ndeq naraq sopanku, ndeq naraq santunku, naraq akhlakku, niki basan saq nine niki. Nah, ampoq nenten ilaq saq nine niki berembe tan ulama saq aran Hakim niki sengaje pinaqan diriqne kedok-kedokan. Sengaje dikedok lah. Beleqan ongkat ngeraos, nenten ku dengah ongkat ngeraos. Niki basen saq aran Hatim niki. Mikirlah saq nine niki, "Oh, berarti aku ngentut beruq nenten tedengah siq ulama." Nenten tedengah siq ulama, seneng gati, burung ni asik. Niki nggih ibu-ibu, bani dengan tu jelo Tuan Guru? Onyaq-onyaq, ndaq girangan tu jelo Tuan Guru nggih. Nggih, bahaya. Lamun Tuan Guru, Tuan Guru saq solah angen, oh, alur ngentut ke penyakit. Lamun Tuan Guru, Tuan Guru bareh saq jangkane sede angen siq seninane, jangkane sede angen siq keluargane, mudah-mudahan baraq tombong macem. Niki. Jadi onyaq-onyaq mbih tak tepilih lamun temele ngentut nggih. Nah, jadi maraq niki si aran Hatim, ulama si aran Hatim niki selama 15 tahun pinaqane diri kedok-kedokan. Padahal nenten kedok. Ya sehat pendengaranne niki. Laguq demi menjaga angen saq nine niki sengaja pinaqan diri kedok-kedokan. Sampai 15 tahun. Sai araq maraq niki sentan hormatin sekeq dengan. Niki nggih, araq maraq niki. Jujur tiang pelungguh pelinggih lamun dengah maraq niki kan selapuq tak becerite. Ih, nu ngentut, nu ngentut, nu ngentut. Selapuq tak becerite. Lamun niki nenten. 15 tahun tahan. Setiap araq dengan ketuk dateng beketuan tipaq Hatim niki, beleq anu kan ngeraos nenten ku dengah selama 15 tahun. Kemudian sampai 15 tahun meninggal dunia. Ninggallah saq nine niki. Dengahne si ulama aran Hatim sampun meninggal dunia saq nine niki, beruqne langsung ketika araq dengan beketuan, langsung ne jawab. Jeraq ne pinaq dirine kedok-kedokan. Niki si cara menghargai manusia, cara menghargai orang lain. Araq saq maraq niki bapak-bapak, ibu-ibu? Jarang nggih. Ya lain kelas ulama kance maraq ite nggih. Lamun maraq ite, kebeleokan bi ngentut. Ya serek yang ngombe macem. Macem mau kata ngeraos lamun ite kene niki nggih. Angkaq ya lainan sekediq aran manusia biasa kance dengan-dengan saq jari ulama. Nah, niki beliau bebase maraq napi? Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'ah. Ada empat perkara yang tidak ada yang tahu nilainya kecuali empat orang saja. Ada empat hal, araq empat sesuatu nike. Ndeq araq dengan tao nilaine niki berharga kecuali empat dengan. Niki ilmu untuk tiang pelungguh pelinggih bersama niki. Yang pertama, asy-syababu la ya'rifu qadrahu illa syuyukh. Masa muda, masa bajang niki nenten araq dengan tao betapa bernilainya masa bajang niki kecuali dengan toaq. Dengan toaq doang siq paling tao. Kumbeqne dengan toaq mele tulak bajang nenten bau. Iya mula menuah toaq, coba ketuan bapak-bapak. Ya Allah, nyesel ku laeq masih bajang ndeq pacu ngaji. Nyesel ku laeq waktu bajang ndeq ku pacu begawean. Nyesel ku laeq waktu bajang ndeq ku pacu-pacu selapuq hal. Nengka wah toaq mele ku begawean nenten bau. Mele ku ibadah lueq-lueq nenten bau. Mele ku lalo ngaji nengke sekembeh jage telalu ngaji. Ya, pok sai paling tao nilai aran saq masa bajang niki adalah dengan toaq. Ya, kumbeq liwatin nah masa bajang niki. Melet ne tulak malik jok bajang. Kira-kira melet ne tulak jok bajang, Pak? Melet tulak jok bajang? Masa ada melet tulak? Lamun seken toaq jelap temate kan? Nengke melet tulak bajang? Oh, bukan masalah mati. Oh, ampun saq solah nggih. Niki ampun nemu gaweq saq solah-solah, berarti taoqne nilai masih bajang niki. Mangkin, seandai de tetulakan jok bajang isiq Deside Allah, kira-kira ya de gaweq saq bagus apa ndiq? Yakin de kira-kira niki? Masya Allah. Niki kan memang bedalah kehidupan saq mangkin kance saq laeq. Coba laeq, masih de bajang nenten manah rape, Pak, nggih. Nah, nenten araq HP. Niki doang nenten araq HP, ndeq de pacu ibadah. Apalagi mangkin saq lueq HP. HP, sekeq dengan bereh bedue HP. Nenten man TV, nenten man sepeda motor. Lamun dia mangkin tulak bajang saq mangkin, sang pengelan side timbang bajang-bajang saq mangkin. Niki. Jadi syukurlah tiang pelungguh pelinggih tercipta isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di masa yang berbeda-beda. Maraq nikilah bahasa Deside Rasul, "Addibu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghaira zamanikum." Didiklah anak-anak kalian. Sesungguhnya mereka itu diciptakan pada suatu masa yang berbeda dengan masa kalian. Ndeqne pade zaman saq tedait. Ya lainan. Mangkin melen tetulak, nenten bau. Niki nggih. Nah, sai saq paling tao bernilai niki dengan toaq. Mangkin berase, "Ya Allah, nyesel, ku laeq masih bajang ndeq ku lalo ngaji." Kadin ke bae. Nengke ku bajang bae ku pacu ngaji. Bilang jelo ku dateng jok pengajian Bapak Muzhar. Bilang jelo ku dateng jok pengajian bapak-bapak tuan guru nike. Lamun toaq-toaq. Niki wah ndeq tekawal lampaq. Ndeqne bagus ite bedengah. Ndeqne bagus ite nyerminan. Ndeqne bagus ite ngakan komak. Niki kan, nenten bau side ngekek ngeloran komak, wah niki beruq temuni, "Ya Allah, tulakan gamaq bajang araq sejelo." Melen tiang pacu ngaji, nenten bau, bapak-bapak. Nggih, maraq niki. Lamun melet bajang mangkin ya, tunas bae. "Ya Allah, melet tiang bajang," nenten bau. Laguq lemaq araq tao de bajang. Mele side bajang? Pak, mele de bajang, Pak? Mangkin laguq ndeqne bau leq dunie niki. Nggih, lemaq leq akhirat. Lemaq lamun wah sampai leq jannah, leq surga niki, pade doang umur bapak-bapak, ibu-ibu, selapuq niki pade. Umur-umur pire? Umur-umur 17. Umur-umur 17 sampai umur 20 sekeq. Masih jangke bajang, Pak. Yang pun lemaq leq surga sekeq dengan mame kawan 100 dengan nine, siq bajang. Tetulakan niki ibu-ibu. Kire-kire mangkin araq bapak-bapak ni kawe bedoe senine 50 dengan? Nenten araq. Lamun leq surga lemaq sekeq, bapak-bapak niki sekeq dengan mame, yaq tebeng lemaq 100 dengan. Laguq ndeqne ndok-ndok. Ndeqne araq, lelah-lelah ndeqne araq. Kawe doang. Niki lemaq tetulak bajang. Lamun mangkin leq dunie nenten tebau tulak bajang. Nyampe napi basan sopoq syair niki, "Laita syababa ya'udu yauman fa ukhbirahu bima fa'alal musyib." Eh, Neneq Kaji, coba araq semendaq tulakan bajang tiang niki. Yaq tiang badaq saq bajang-bajang ni lemaq berembe saq gaweq siq dengan toaq. Lamun toaq-toaq selapuq susah. Melen telalo ngaji kendala isiq anak. Melen telalo ngaji kendala isiq pegawean. Melen telalo ngaji kendala isiq bangket macem. Lamun toaq-toaq niki nggih, pade ngalami doang niki. Ya pemelet tebajang mangkin. Laguq mangkin lamun araq melet bajang berarti melet merariq malik. Niki nggih. Lamun araq melet tulak bajang saq mangkin niki berarti ya melet merariq malik. Ya kumbeqne karena ya inges-ingesan dengan nengke. Eh, ketuan bae, padaan mah ibu-ibu niki, kanca anak-anak kan kanca bijene. Ya ingesan manusia saq mangkin-mangkin. Seken jaku itu, seken inges-inges manusia niki. Ya, pok saq ndeqman merariq, bejatan dan merariq. Araq bebulu-bebulu nenten merariq niki? Oh, araq nggih. Niki bapak-bapak siap-siap insyaallah. Araq bani, Pak? Nenten araq bani, bapak-bapak. Takut araq senine milu ngaji. Bani ngenang nggih, nyalaq bareh uleq-uleq leq niki. Uleq-uleq leq pengajian niki nyalaq doang, wah lamun bani ngenang nggih. Nggih. Nyebut-nyebut tanpa. Mbe taoq ndeq naraq dengan saq naoq ite. Nggih. Laguq bebadaq siq ibu-ibu, kire-kire mbe araq tempat nenten araq dengan naoq ite. Mbe tempat araq doang dengan naoq ite. Mbe tante yaq merariq lamun ndeq naraq wali. Kan pasti araq dengan naoq kan? Ya, nikilah. Mudah-mudahan sekeq seninaqne bapak ibu niki, bapak-bapak niki, ya sampai surga. Amin ya rabbal alamin. Jadi maraq niki, saq pertame, napi basan Hatim niki, Bro? Masa muda itu tidak ada yang tahu betapa nilainya, bernilainya masa muda nike kecuali dengan siq sampun wah toaq. Lamun dengan siq sampun wah toaq taoqne, sangat gati bernilai saq aran masa muda. Yang pesaq bajang-bajang mangkin, kadu masa bajang niki padahal saq bagus-bagus. Ndaq kadu saq lenge. Ndaq kadu ketok-ketik doang, kedek-kedek, lamun wah toaq, lemaq toaq abe ku ngaji. Niki loqan. Lemaq ku ngeteh toaq abe ku ngaji, ku pecu-pecu. Laguq lemaq lamun wah toaq, tebait naen sepeleng siq Allah Taala. Kene siq setruk. Setuiq ne kan, nenten bau lampaq. Coba deserminan mangkin-mangkin. Lueq dengan manusia saq mangkin nenten sampai toaq ampun kene setruk. Ya araq saq bajang kene setruk. Nenten kene setruk, kene asam urat. Nenten kene asam urat, kene kencing manis. Macem tebeng isiq Deside Allah. Laguq engke bae. Lemaq bae antih ku toaq ampun ku pecu ngaji. Ye doang siq tegirang sebulan, nggih. Mangkin pacu dengan ngaji? Insyaallah. Pire kali dengan ngaji leq niki? Sekali, alhamdulillah. Sekali niki syukur, alhamdulillah nggih. Lueq wah niki kance ngaji sekali niki lueq. Maraq niki kan lueq jamaah niki. Niki khusus jamaah Beleke doang niki? Araq lengan luah? Oh, araq, alhamdulillah. Jadi lueq kance ngaji niki bapak-bapak, ibu-ibu. Berarti saq dateng jok tempat pengajian niki, ie araq leq jalan surga. Nikilah jalan surga. Jalan surga itu yang mana? Majlis ilmu niki jalan surga. Jadi mana niki bapak-bapak? Inget, peringet, bije jarin de saq bajang. Eh, jagaq diriq anakku. Pacu-pacu. Aku wah toaq ni lemaq lamun wah toaq. Nenten bau ngumbe-ngumbe. Mele ngaken saq maiq, nenten bau. Mele ngaken paq manuk saq maiq, nenten bau. Selapuq saq maiq rasaq tepaeq doang. Selapuq saq maiq rasaq te ndeq bedoe ragi. Ngeno siq terasaq lemaq lamun wah toaq. Neke nikmati hidup, laguq inget ndaq sampai sugul dengan jalur ketentuan Allah. Pacu-pacu pade sekolah, pacu-pacu pade ngaji. Niki seingetan bije jari pelungguh pelinggih nggih. Jadi, bapak, ibu, mamiq-mamiq tiang, umi-umin tiang punya kewajiban. Apa itu? Mendidik bije jari pelungguh pelinggih. Karena zamannya berbeda, ya lain masa saq tedait nike kance bije jari pelungguh pelinggih. Lamun dengan-dengan saq lain ni Allah taat-taat, pecu-pecu gati. Eh, anakku, beliang ku terasi, enggih. Coba mangkin. Anakku, beliang ku terasi semendaq. Eh, inaq ni, makat ite doang suruh beli terasi. Ite jangke temaiq HP-an, ite jangke tenelpon kance berayante, ite jangke tengene jangke, macem. Dengan saq mangkin, ya lainan. Niki nggih, jadi lain masa niki. Napilah paling bagus tiang pelungguh pelinggih sebagai orang tua, yaitu dengan cara berdoa. Terus tetap ingetan, ndak sampai lepas jari sekali. Nah, niki saq pertama, bapak-bapak. Kemudian yang kedua, apa kata beliau Al-Hatim niki? "Wal afiyatu la ya'rifu qadraha illa ahlul bala." Dan kesejahteraan, kesehatan yang lebih sempurna, kesehatan sempurna niki sejahtera. La ya'rifu qadraha, tidak ada yang tahu betapa bernilainya yang namanya sejahtera nike, illa ahlul bala, kecuali orang-orang yang tertimpa musibah. Bareh lamun wah dateng sakit, lamun dateng musibah niki, beruq tesadar, "Ya Allah, bagusan bae saq laeq." Mangkin kan maraq misal ite leq daye. Tiang leq Daen Gunung kan bueq sede siq gempa niki. Bueq sede siq gempa balen-balen dengan, selapuq nenten araq bu tebait. Ie taoq tesadar. Ketika Allah Ta'ala nurunan musibah tipaq hambane, niki taoq tesadar. Eh, neneq keji nyesel bae, laeq ku girang neteh-neteh aiq. Ya kan? Masih te maraq nike, masih sejahtera, maraq nike aiq lueq. Hidup te masih bagus, girang te neteh aiq ndeq. Nggih. Aiq sama, tabeq. Napi nike? Oh, ujan. Alhamdulillah. Napi basan Deside Allah, "Wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubarakan." Jangken tebahas aiq, beruq niki turun ujan. Alhamdulillah, berkah, karomat belike nike. Beruq tebahas aiq, turun ujan. Dan kami turunkan dari langit itu air yang berkah. Ya, poq aiq saq ujan niki bagus. Laguq karang idang-idang ngeluh, makat ujan-ujan lonto. Tebeng ujan, ngeluh ite, piran taoqne panas. Tebeng tepanas, ngeluh ite, makat den turun-turun ujan. Eh, manusia niki tempat ngeluh. Ngeluh-ngeluh lonto. Nenten araq taoq syukur, tebeng ujan, alhamdulillah ujan. Tebeng panas, alhamdulillah panas. Nikilah ite mule seharus sebagai manusia. Nah, dalam keadaan hidup sejahtera niki biasa dengan kadang-kadang nginem aiq sebotol maraq nike. Biasa dalam keadaan aman, tetehne aiq nike masih lueq, masih setenge teteh te. Neke lamun dalam keadaan musibah, tekene tegempa isiq Deside Allah atau banjir. Aiq bersih susah, eh, neneq kaji. Sebotol telepasan aiq rebut te. Niki nggih. Ie taoq tesadar, "Ya Allah, nyesel ku laeq neteh-neteh aiq. Makat saq berharge neneke aiq inem niki." Ie taoq tesadar lemaq lamun wah dateng saq aran musibah niki. Tu taoq tesadar betapa hidup sejahtera niki sangat-sangat bagus. Hidup sejahtera niki sangat-sangat napi aranne teperluan siq manusie. Laguq lamun wah dateng saq aran musibah niki taoq tesadar. Lamun nenten man dateng musibah ndeq tesadar betapa maiq saq aran hidup sejahtera. Napi hidup sejahtera niki? Hidup aman dengan toaq te araq, keluarga te araq. Ita aman dengan peperangan, nenten araq bencana. Makanan araq, minuman araq, pakaian araq, tempat tinggal araq, niki sejahtera. Lamun tebait tempat tinggal te isiq Deside Allah mangkin, tiba-tiba araq angin beleq. Ngan sedaq balen te. Ya, tato, ya Allah. Nengka susah gati ndeq tebedoe bale. Niki kan, ya tato sadar betapa hidup sejahtera niki sangat penting, sangat bernilai. Coba contoh, ibu-ibu misal. Mangkin tiang ketuan pelungguh pelinggih ibu-ibu. Jilbab niki berharga? Jilbab saq kandun mangkin niki berharga ndeq? Berharga nggih. Pire lemari lueqne? Pire lemari lueq? Lamun bapak-bapak kelambin araq niki, beleq ronjokan niki tabeq. Lamun ibu-ibu selemari niki ye ngepeq. Siq lueqne. Memang ye demenan siq dengan nine belanje. Padahal nenten wah kadu. Coba bapak-bapak, ye kadun lalo sembahyang, ye kadun jok bangket, ye kadun jok balen batur, ye kadun lalo ngaji, ye diriq kadunne. Lamun ibu-ibu lalon kundangan lain, lalon jok masjid lain, lalo jok kantor lain, lalo sante-sante lain, selapuq lain-lain. Ke, ye lueq. Nggih, lueq nggih ibu-ibu nggih. Nah, lueq kira-kira mangkin jilbab saq lueq, kelambi saq lueq nike syukurin de ape ndeq? Ke syukurin de? Nggih. Side syukur, napi entan de syukuri kelambin de saq lueq? Napi entan de syukuri jilbab de saq lueq? Tekadu. Bilang jelo de kadu? Alhamdulillah, lueq jilbab ni. Coba bapak-bapak, lueq jilbab ni ibu-ibu niki kurangin sekediq nggih. Suruq kadu beli beras bae. Jilbab-jilbab lonto, nenten bau tejoq mate, Bu. Nenten bau tejoq mate saq aran jilbab nike. Yo, tehitung lemaq. Niki saq jilbab ijo mbe lengan de mauq kepeng. Teketuan side mbe lengan mauq kepeng, kadu beli jilbab ijo. Teketuan side lemaq. Side jilbab de beaq mbe lengan de mauq kepeng, kadu beli jilbab beaq. Semakin lueq kadun teleq dalam hidup nike, semakin lueq pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pala mun tebedoe kelambi, tangkong saq bagus-bagus, kadu padahal saq bagus-bagus. Tepete doang, lemaq. Teketuan doang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jangke tesejahtera. Gunakanlah napi saq tebeng isiq Deside Allah. Nikmatilah napi saq tebeng isiq Deside Allah. Karena lemaq lamun dateng musibah, tekican pelungguh pelinggih isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beruq tesadar betapa berharganya pakaian, nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangat sini berharga. Coba dengan-dengan leq pengungsian-pengungsian nike. Ndaq-ndaq kelambi saq bagus. Ya serek-serek kelambi niki rebutne. Bahkan karena nenten araq sine bekelambi, nenten araq sine betangkong, saq mame kadu tangkong dengan nine, saq nine kadu tangkong dengan mame. Laguq lamun dengan nine kadu tangkong dengan mame, ya bau-bau lonto kan niki kan? Laguq lamun dengan mame kadu tangkong dengan nine niki masih berembe je karuan. Niki kan? Ya, nikilah lemaq lamun tebeng tekican isiq Deside Allah saq aran musibah. Ya, pok niki tesadar. Sai paling tao, sai paling wikan saq aran sejahtera niki, paling paham betapa nilainya saq aran sejahtera niki dengan saq tertimpa musibah. Lamun tiang pelungguh pelinggih saq mangkin nenten. Bedoe te nasiq lueq bareh teteh te nasiq te. Bedoe te kepeng lueq bareh siaq-siaq te kepeng te. Coba bareh pas nenten araq kepeng, beruq tata susah. Nah, niki tabeq. Kehidupan sebelum corona, kanca waktu corona. Niki contoh. Niki rata-rata selapuq manusia wilayah dunia niki, ketika sebelum corona, kepeng 100.000, kepeng 1 juta, molah. Maraq tengempu geres. Lueq molah gati nemaq kepeng. Molah gati mauq kepeng saq aran 100.000, 1 juta ya molah. Laguq pas waktu corona nike, niki pelajaran tebeng siq Deside Allah. Coba susah gati. Mancan temauq 50.000. Mancan temauq 100.000. Mancan temauq sejuta. Niki tak tersadar, eh, kaya. Nyesel, ku laeq neteh-neteh kepeng. Makan deh ku tabung kepeng-kepeng ku laeq. Aku belanja-belanja lonto. Aku beli-beli tangkong lonto. Aku beli-beli jilbab lonto. Ya diri tak tekadu. Nah, pas waktu corona niki pegawean susah, kepeng susah, niki tak tersadar. Hidup sejahtera, hidup sebelumnya niki adalah jauh lebih bagus. Pira tak sadar, laeq lamun pas waktu nenten man corona kan nenten man sadar. Nenten araq sadar bahwasanya kepeng ya tehambur-hamburan, harta ya teteteh-teteh. Nah, niki pas waktu datang musibah, beruq tersadar betapa penting searan hidup-hidup sejahtera. Niki nggih. Yang pemangkin sampun dedengah pengajian niki bapak-bapak, ibu-ibu, lamun bapak-bapak bedue kepeng, ndaq girang seboqin senina. Nggih. Nggih, bapak-bapak nggih. Beng kepeng de. Masihan kepeng ni kadune belanja beli beras. Kadune ngurus side. Kadune ngatur rumah tangga. Kadune ngebeleqan anak. Beng, ndaq girang seboqan. Kedung te masih sejahtera. Lemaq lamun tekican, teuji side-side Allah, susah harta, susah temu rizki, melen te berbeng tipaq seninaq te nenten mauq. Melen te berbeng tipaq anak te nenten mauq. Melen te berbeng tipaq keluarga te nenten mauq. Neke kedung te masih saq molah, tebeng kemolahan isiq side-side Allah, maka silaq gunayan searan kemolahan niki pada hal saq tepat. Niki nggih. Nah, ingetang niki bapak-bapak, ibu-ibu. Kemudian, wah, hampir jam 9.30 niki. Semendaq, nggih. Karing due niki selesai ya. Niki kan sang bareh araq sinetron. Jeraq niki tidem lah. Tidem niki ibadah masih. Tidem niki salah satu daripada tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ndaq ndeq tidem nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, tidem. Ndaq begawean doang, kelemaq begawean, kemalem begawean. Tidem endah. Jadi tidem istirahat. Istirahat laguq bareh inget tengah malem sembahyang tahajud. Ya ingetan, tegodeq-godeq siq semamaq jelapan tantures. Niki nggih, ndaq girang ngelawan tegodeq siq semamaq tengah malem. Sang mele ngupi. Kan? Harus niki bapak-bapak, ibu-ibu pada tahu kewajiban dengan saq nine, ampun den tekelek aran dengan nine saq nusyuz. Nusyuz niki dengan nine saq girang kabur atau ndeq taat leq semamaqne. Tegodeq siq semamaqne, "Eh, meletku seninaqku. Nendeq, nendeq, ndeq kawe. Ku jaq lalo begawean lemaq lalo meken." Coba mbe telaknat isiq Deside Allah, laknatullahi alaih wal malaikah wan nasi ajmain. Malaikat ngelaknatnya, Allah Ta'ala ngelaknatnya, manusia ngelaknatnya. Sampai piran? Sampai leman tures. Jam 10 misalnya ngendeng bapak-bapak ke mai malam Jumat nih. Sah. Eh, nende lemaq kawe yaq lalo begawean lemaq, yaq lalo meken. Tidem bae, semamaqne gedek terus. Roh nine ni makan, yang beng-beng itu. Sampai leman tures telaknat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki bapak-bapak, ibu-ibu nggih. Ingetang. Lamun searan semamaq niki, ye taoq surga, pelungguh pelinggihde sebagai ibu-ibu. Niki lah. Nah, kemudian yang ketiga, wasihhatu la ya'rifu qadraha illal mardha. Dan yang namanya sehat itu tidak ada yang tahu betapa bernilainya sehat nike kecuali dengan saq sakit. Lamun toah sakit beruq tetao searan sehat niki ye mahel. Coba de mangkin lalo jok rumah sakit, ndaq kadu BPJS. Sakit otak bae ndaq kadu BPJS, jok rumah sakit. Suruq de bebayah sejuta. Ke, saq mahel aran sehat. Saq mahel aran sehat. Padahal ye nyuntik tamaan wat sekediq suntikan niki. Niki taoq tebayang tabeq leq napi aran, leq Dokter Agus. Napi ne mahel leq Dokter Agus kan abah tiang ngiring, sering ngiring abah. Sering tiang ngiring abah, nyuntik araq sekediq. Nabeq ni bucun jarum niki lueq taman obat. Sampai niki obat niki. Tesuntik abah tiang, araq niki sugul obat. Seniki. Sekediq gati. Bayaran nyuntik niki pire meriksane? 50.000. Bareh, sugulang periksa wat-wat, tebeng resep, sugul-sugul wat niki ajine sejuta. Ya Allah, si mahel aran sehat. Mahel sehat niki nggih. Laguq nenten man sadar. Piran sadar saq sehat niki aran mahal, lamun toaq sakit. Coba lamun nenten man sakit, macem doang gaweq te. Sembahyang, araq waktu sembahyang, bareh be aku sembahyang, masih belo waktu. Araq waktu kesempatan te ngaji, lemaq aku ngaji. Minggu mudi ku ngaji, wah, nengke lueq kesibukanku. Lueq kesibukanku nengke. Niki iye basan te. Iye pe sampai bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lemaq leq akhirat, manusia-manusia niki yaq tehujah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teketuan dengan-dengan saq sugih. Woi, dengan saq sugih, mai keteqan. Makat ndeq mele ibadah. Makat ngaku diriq sibuk-sibuk lalo siq kesugihan. Dengan sugih niki ngaku, "Neneq Kaji, tiang telat ibadah, tiang telat sembahyang karena tiang sibuk mete harte. Tiang sibuk ngumpulin hartan tiang. Iye minaq tiang telat ibadah, iye minaq tiang ndeq ibadah." Lalu napi basan Deside Allah? "Eh, kamu saq sugih, ngumbe lueq kesugihan timbang Nabi Sulaiman? Ngumbe lueq kesibukan timbang Nabi Sulaiman?" Saq aran Nabi Sulaiman niki iye jari raja. Mben jari nabi, mben jari dengan saq paling sugih. Terus kerajaanne menguasai dunia. Mangkin kan dengan raja presiden Indonesia, Jokowi, Indonesia doang. Malaysia lain. Niki siq tebales lemaq isiq Deside Allah. Lamun dengan saq sugih leq dunie mangkin ngaku diriq sibuk siq harta, nenten muq ibadah, nenten muq ngaji, nenten muq gaweq saq bagus-bagus, niki lemaq siq telawan. Sulaiman bae iye jari raja, iye sugih, iye sibuk mben jari nabi, laguq tetep ne nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep ne ibadah. Niki basen lemaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh pelinggih. Nah, nikilah empat siq tehujat. Sai lemaq salah sekeqne adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Woi, dengan-dengan saq ngaku diriq sibuk-sibuk leq dunie, ndeq naraq kesempatan ibadah karena kesibukan dunia. Karena iye jari budak. Teketuan lemaq, "Hei, gitaq ne. Yusuf ne doang iye jari budak leq bawah kerajaan Mesir. Kemudian dia jari hamba. Jari hamba lengan be, jari hamba lengan seninaqne, laguq tetep nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beside ndeq deman jari budak lengan seninaqde, laguq ndeq deman, ndeq mele gaweq ibadah. Araq saq jari budak lengan seninaq niki? Ndeq naraq nggih. Oh, ngaku jeleq tene nenten naraq. Laguq beruq tiang ketuan melihat merariq nerabe ni. Niki kan deket tiang ketuan baruq ndeq naraq saq jari budak seninaq leq niki, ndeq naraq. Teketuan melihat merariq nerabe ni jawab. Berarti takut leq seninaq, Bapak-bapak? Takut. Oh, ndeq takut. Sebenar ndeq takut niki ibu-ibu, ya sayang. Nggih. Lain dengan takut kance dengan sayang. Ya sayang leq seninaqne, ya ampun, ndeq mele merariq malik. Ya sayang leq side nggih. Ngenin tande sayang tipaq side, tipaq pelungguh pelinggihde, maka pacu-pacu siq mongkaq. Bagus-bagus dan senyum lamun uleq lengan begawean. Ndaq nyebeng-nyebeng. Ndaq nyurak-nyurak. Ndaq kurang beras kediq selapuq tebelaqan. Bareh selapuq tetehde, bareh kurang kepeng sekediq lengan semaman selapuq tetehde. Piring beli, belaq. Lemaq beli de piring malik. Rugi mesaq. Pokok lamun araq masalah, ndaq girang jelap nyedaq-nyedaq perabotan. Gedeg-gedeg side tipaq semamaqde, silaq de makan ye kayu. Ndaq demak piring. Lamun kayu ye dempuk semamaqde dengan sede kayu niki. Laguq lamun piring dampesan belaq. Lamun gelas dampesan belaq. Lemaq ulaq de beli kaya belaq piring rubin kadu ngampes side. Belian temae. Tulak malik dengan kepeng kan? Nah, jadi maraq nike, bapak-bapak, ibu-ibu, mami tiang, mami tiang. Nikilah lemaq tehujah siq Deside Allah Subhanahu, tehujah pelungguh pelinggih. Termasuk dengan saq mengaku pakir. Dengan aku ni, ya Allah Ta'ala, tiang niki sibuk. Tiang mete harte karena tiang niki dengan miskin. Ndeq tiang mau ibadah. Araq niki saq ngaku diriq miskin ndeq mele sembahyang. Ketok-ketek begawean doang. Lampaq bedagang lengan kelemaq uleq malem. Uleq begawean tidem. Ndeq pikirang ibadahne, ndeq pikirang agamane semele-mele. Merasa dia, "Eh, aku jadi dengan miskin. Mete harta jauh lebih bagus, mete kepeng jauh lebih bagus." Lemaq teketuan isiq Deside Allah. "Hei, hambangku, ngumbe jaq sibuk de mete kepeng? Ngumbe jaq miskin de laeq leq dunie? Jauh lebih miskin Isa alaihi salam. Nabi Isa jauh lebih miskin. Kumbiqne, Nabi Isa no nenten bedoe harta. Nabi Isa no nenten bedoe bale, bale nenten araq. Nabi Isa no pegawean nenten araq. Nabi Isa no seninaqne nenten araq. Ke, selapuq ndeqne bedoe. Ie wah paling pakir manusia. Manusia paling pakir, basan ulama, paling miskin sai? Nabi Isa alaihi salam. Nenten bedoe napi-napi. Laguq dakaq maraq nike, siq aran Nabi Isa niki tetep ne ibadah. Kire-kire tiang pelungguh pelinggih mangkin bacu ibadah? Nah, masih insyaallah nggih. Mudah-mudahan. Sembahyang berjamaah lueq? Araq 10 sap? Niki ketuan tiang masih leq Belike, leq napi, Kebon Lede. Leq Kebon Lede niki lueq dengan ngaji. Ketuan tiang, pire lueq dengan berjamaah leq niki? Sesap. Oh, sesap. Coba lamun bejumat, bejumat full ndeq nike? Full, nggih? Full memang. Memang yang lainan, karena Jumat niki wajib. Sembahyang jamaah niki sunat muakkad atau ie fardu kifayah menurut ulama fikih niki. Nah, mangkin nike, lamun setiap berjamaah sesap, syukur bae sesap kan? Syukur sesap, alhamdulillah. Yang bang niki cerita tiang rumiyin leq Kebon Lede. Niki dasan ketujur dang lueq tuan guru. Lueq tuan guru leq niki? Araq tuan guru? Mudah-mudahan lueq jadi tuan guru lemaq nggih. Amin ya rabbal alamin. Laguq dakaqne lueq tuan guru nenten menjamin dengan lueq bagus-bagus. Lueq tuan guru nenten jamin lueq dengan pacu ibadah. Lueq tuan guru nenten menjamin bahwasanya masjidne penoq siq dengan sembahyang. Ndeqne jamin. Nah, niki kan, tiang bae maraq tiang lain ndot leq sesele ngumbe lueq tuan guru. Lamun bejumat full doang dengan berjamaah. Dengan Jumat laguq niki kan, laguq lamun sembahyang bilang jelo ya paling lueqne telu sap, paling lueqne niki. Coba dasan ketujur, lueq tuan guru. Laguq berembe entan keadaan leq niki, ie ngebang, ie kamat, ie imam. Niki kan? Niki. Nah, niki keadaan masjid-masjid, keadaan jamaah. Nikilah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tiang pelungguh pelinggih peringatan bahwasanya setiap kehidupan niki, setiap hal yang tiang pelungguh pelinggih lakukan itu akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maraq saq beruq, tidak ada yang tahu betapa bernilainya sehat itu kecuali saq sakit. Mangkin penyakit-penyakit saq sengke-sengke doang tersebut siq dengan. Coba dengan-dengan toaq laeq, bilinan ye kumbe, bilinan siq toaqne, bilinan saq napi sakit tian, bilinan saq lain-lainan. Niki doang. Lamun saq mangkin ye bilinan kumbe, ye kanker. Ih, serem-serem penyakit. Lamun wah sebet penyakit kanker, mate doang leq mate dengan. Leq mate, leq pikiran dengan saq sakit niki mate doang. Wah, mate doang. Wah, penyakit ni kena jaq. Tinggal dengan teh malaikat Israel doang ni. Niki. Tebeng penyakit side-side Allah tesebutang siq dokter. Napi penyakit tiang, Pak Dokter? Kaye side leper. Ke leper niki penyakit masih keras. Leper niki kan hatine nenten berfungsi, tianne bedel, tegeng maraq betu. Napi obatne nike? Nenten araq kecuali mate. Ye obat paling bagus mate. Lalu dejok dokter mangkin niki, teketuan penyakit side gejala stroke niki. Ya ampun, de bau lampaq. Ya ampun, tengeq setueq muande. Ya ampun, mate setueq awakde. Niki kan? Nah, mangkin penyakit-penyakit semakin ya Allah siq susah-susah sebutanne. Lamun dengan saq laeq, lamun araq saq bongkang-bongkang mangkin, maraq saq laeq lah. Napi siq sebut sokeq kan. Penyakit sokeq gi? Iye doang. Tesembur-sembur siq aiq atau siq kayuq-kayuq, selesai sehat. Lamun dengan mangkin bongkang-bongkang, oh ini kanker. Harus mengeluarkan uang berjuta-juta. Niki. Coba lamun laeq kan, tabe almarhum inaq tiang laeq kena isiq merabasa mangkin kan kanker payudara, nggih. Laeq almarhum inaq tiang niki tanah anu, napi aranne, beleq. Bongkang, bongkang bahasa nggih? Bongkang. Beleq lah lobang niki. Laguq nenten araq jauq dokter. Nenten araq cerita-cerita kanker payudara. Teobatan isiq, napi aranne seinget tiang. Araq sisoq niki leq pante. Ie tetotokan. Kance tecampur kance matan tereng niki. Araq matan tereng niki kan, saq kodeq-kodeq. Ie siq tecampur. Ie ampun teobatan jeraq. Sembuh. Nah, kalau mangkin kan sebutan kanker payudara. Oh, ini harus dioperasi. Sugul kepeng berjuta-juta. Niki lamun penyakit saq mangkin. Niki keras nggih. Laguq lamun tejangkan tesehat dan sadar bae, lueq siq temangan. Kadang sepiring siq temangan ngeromboq malik. Senampan siq temangan malik ngampuq. Niki waktu sehat, ndeq sadar lemaq bahwa aran sakit niki. Tono tak sadar lemaq betapa penting aran sehat. Jadi jaga kesehatan niki bapak-bapak. Lemaq lamun wah sakit, baruq tersadar betapa bernilaina saq aran sehat. Nengke melengkus, Neneq Kaji kican tiang sehat, ampoq tiang lalo ngaji, ampoq tiang pacu ibadah. Tebeng sehat bareh side-side Allah, ternyata ndeqne ngaji, ndeqne ibadah. Niki manusia. Laguq lamun tebeng ternyata penyakit siq nenten bau tejok mbe-mbe, baruq tenyesel gati, nyesel ku laeq waktu ku sehat ndeq ku lalo ngaji. Nengke melet ku gitaq muan tuan guru lalo ngajaran nenten ku mauq. Aku ndot doang leq bale, aku ndot doang leq berugaq, aku ndot doang leq kamar. Tetowoq doang mangan. No kakenku, no kelorku, ya pade doang rasene. Niki siq terasaq lamun tuah sakit. Ye tao terasaq penting aran sehat. Maraq niki lah basan Deside Rasul, salah satu napi basan beliau, "Ummul adwa, induk dari obat itu adalah qillatut ta'am, yaitu sedikit makan." Obat yang paling bagus, induk dari obat-obat yang ada, basan Rasulullah, sekediq isiq mangan. Lueq side ngelor, bapak-bapak. Lueq nggih. Ngaku be, Pak. Syukur, alhamdulillah. Laguq ndaq mangan-mangan lonto. Ndaq ngelor-ngelor lonto. Jelap de sakit lemaq. Lueq laloq tame jok lambung te, nenten bau tekelola isiq lambung. Ya, persuruq siq Rasulullah, lambung ini dibagi tiga. Sepertiga untuk makan, sepertiga untuk minum, sepertiga untuk udara, untuk bernapas. Sendeqman tebesuh ngenteng, Pak. Lamun tuah besuh ndaq ngampuq malik. Niki, nah, obat paling bagus adalah mengurangi makan. Lamun tepas-pas siq temangan, siq tengelor, jelas sengke tekene isiq penyakit. Niki nggih? Mele de ngurangi makan, ngelor niki. Sekedian siq pongkaan lemaq ibu-ibu nggih. Ndaq lueq-lueq laloq. Bau kurangan side beli beras. Kandoq-kandoq ini, wah, kandoq-kandoq sayur-sayur niki ndaq mbai manuk bilang jelo. Araq saq ngeloran manuk bilang jelo? Kawe side, Pak, nggih. Kawe side aran ngeloran manuk bilang jelo, ndeq tiaq bosen. Campur saq sayur-sayur, ampun sehat. Ndaq sampai daging doang bilang jelo. Mana-mana lembain, komak. Niki kan, kelor, niki siq. Ndaq besebie-sebie doang bilang jelo, kurangin. Nikilah basan Deside Rasul. Jadi obat terbaik itu adalah mengurangi makan. Ndaq be lueq laloq isiq tengelor. Ndaq be lueq laloq isiq temangan. Tahan diri. Lamun temele jari dengan sehat. Lemaq lamun wah sakit, to tenyesel. Selapuq nyeselan te. Selapuq nyeselan te lamun tuah sakit. Nah, nikilah maraq basen ulama aran Hatim nike, ndeq naraq saq tao aran betapa benilaina aran sehat nike, kecuali dengan saq sakit. Lamun jangke te sehat, hambur-hamburan te sehat te. Keto araq dengan ngaji leq masjid, ite lalo te bekedek-kedek. Araq dengan lalo begawe bagus-bagus, ite lalo te bejoraq-joraq. Niki, tehamburan sehat te, teteteh sehat te. Laguq lemaq lamun tuah sakit baruq tesadar nyesel, ku laeq dengan ngaji aku lalo bekedek. Nyesel ku laeq dengan ngaji aku nonton. Nyesel ku laeq dengan ngaji aku ndot-ndot leq bale ndeq ku dateng lalo ngaji. Nengke melet ku ngaji ndeq ku bau lalo jok masjid. Ndeq ku bau dateng masjid, lampaq pun wah naengku lemes. Bareh dateng ku masjid, kentok wah kedok. Lalo ku jok masjid, matengku nenten nyerminan. Selapuq, wah niki lamun wah aran sakit. Jadi maraq nike nggih, jaga kesehatan niki, pelihara kesehatan isiq tebeng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadari bahwasanya saq aran sehat niki ya penting geti. Sangat-sangat sine penting. Kemudian yang keempat, kata Hatim, "Wal hayatu la ya'rifu qadraha illal mauta." Dan kehidupan itu tiada ada orang yang tahu betapa bernilainya dia kehidupan tersebut Illal mauta, kecuali dengan saq sampun meninggal dunia. Lamun mangkin kan demen te. Oh, masih ku hidup, alhamdulillah. Muq ku mangan, muq ku ngene, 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 ngene. Selapuq. Niki kan saq te mangkin. Kedung te masih hidup, mai te beli jilbab lueq-lueq. Kedung te masih hidup, mai te beli kelambi lueq-lueq. Kedung te masih hidup, mai te lalo bekedek jaoq-jaoq. Kedung te masih hidup, mai selapuq tegaweq juluq. Nah niki. Laguq nenten araq saq paling tao betapa bernilaine saq aran hidup niki kecuali dengan mate. Dengan mate doang paling tao, ya Allah, mele tiang tulak. Tulakan gamaq tiang sekali doang. Maraq niki basen Deside Allah dalam Quran, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana inna absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan wa inna muqinun." Niki basen lemaq dengan-dengan niki. Jikalau engkau melihat orang-orang yang kafir, dengan-dengan saq girang ndeq percaya tipaq Deside Allah, nenten percaya tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka napi basen lemaq leq akhirat, siq sampun mate mangkin niki. Rabbana, eh Neneq keji, absarna, kami telah melihat napi saq bicaraq de laeq. Napi ceritaq de leq dalem Al-Quran. Napi teceritaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teceritaan isiq Rasulullah. Niki mangkin dait tiang selapuqne. Dengah tiang selapuqne. Maka tulakan gamaq tiang araq semendaq. Tulakan tiang semendaq doang. Yaq tiang ngumbe, yaq tiang gawe amal-amal soleh, amal saq bagus. Ie mele tulak niki nenten mete keluarga ndeq. Laguq ie mele tulak jok dunie niki, ampoqne bau gawe saq bagus. Niki dengan saq sampun meninggal dunie. Bapaq te saq mangkin meninggal dunie. Ibu te saq sampun meninggal dunie. Keluarge te saq sampun meninggal dunie niki, melet ne hidup malik, melet ne tulak malik. Eh, Neneq keji, tulakan gamaq tiang. Nah, ndaq sejelo, araq semendaq bae. Araq sejam tulakan tiang. Yaq tiang gawe saq bagus. Niki bernilai saq aran hidup niki, sai paling tao dengan saq mate. Lamun dengan saq hidup je, neke kuma ngupi meh, tokol-tokol, nganggur-nganggur, ndaq tegawe. Tokol bae juluq becerite-cerite. Sambil demak HP, sambil macem-macem. Niki kan? Nah, niki nenten teman sadar betapa hidup niki bernilai. Piran tesadar lemaq lamun tesampun meninggal dunie. Ya, apa dengan-dengan jok leq kubur mangkin niki, wah. Coba bayangan, ngumbe lueq dengan sesampun meninggal dunie pire jute. Pire jute niki sesampun meninggal dunie. Melet ne tulak jok dunie niki. Melet ne tulak taoq pelungguh-pelinggih tokol mangkin niki. Laguq nenten bau. Nenten bau. Niki jari, tiang pelungguh-pelinggih sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq masih hidup, maka harus sadar. Toloq kehidupan niki padahal saq bagus. Dateng lalo ngaji. Alhamdulillah, lamun dateng lalo ngaji, maka niki hal saq bagus. Araq lemaq side pertanggungjawaban lengan hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, side malem Kemis laeq dengan ngaji mbe taoq de? Oh, milun tiang leq masjid. Niki kan lemaq. Teketuan lemaq side side Allah. Setiap waktu yang kita lewati, setiap nikmat yang kita gunakan, setiap pakaian yang kita gunakan, ya teketuan doang isiq side Allah. Leq jelo ne, detik ne, jam ne, ape gawe de laeq. Teketuan lemaq side side Allah. Ya pun nenten araq bau tesebut-sebut. Ngumbe-ngumbe jaoqne atau rapet. Ngumbe-ngumbe beleq atau kediq. Ngumbe-ngumbe bagus siq tesebut saq aran kebaikan atau kelengean niki, pasti yaq de serminan doang lemaq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq tebeng doang, maraq layar tancep beleq-beleq tebagi tanan. Nih, ruan de laeq nih, lengan beruq baleq, sampai ente meninggal dunia. Nggih. Jadi maraq nike bahasan Hatim, ulama saq aran Hatim niki, tiada yang tahu betapa nilainya yang namanya kehidupan itu kecuali orang yang telah meninggal dunia. Mangkin mele de nilai tao niki? Mele de tao? Oh, ndeq, berarti nenten araq mele mate nggih. Nenten araq mele mate berarti masih mele hidup nggih. Sampai piran mele hidup, Pak? Aran manusia ni pasti mate doang. Tidak ada yang abadi. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semuanya itu akan binasa, selapuq yaq mate. Selapuq yaq binasa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang tinggal itu hanya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ie doang yaq ndot, selapuq manusia yaq mate doang. Selapuq makhluk ya binasa doang. Mangkin teketuan sida mele mati, nenten mele mati. Nggih, berarti nenten man siap niki nggih. Siap nggak siap ya harus terima. Searan kematian niki dia nunggu tiang pelungguh pelinggih harus siap atau tidak. Lamun idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun memang sudah datang waktunya, nenten bau tepejulu, nenten bau tepemu. Semendak doang. Ite siap atau ndeq siap. Ite lueq amal ibadah atau ndeq lueq amal ibadah te lamun wah dateng ketentuan Allah. Searan malaikat Izrail nyebut cabut nyawa, maka nenten bau terubah malik. Niki nggih. Mudahan panjang umur, Pak, nggih. Mudahan panjang umur, Bu, nggih. Amin. Sampai 100 tahun. Amin. Mele selapuq 100 tahun niki. Kira-kira ngumbe be ruan gubuk beleke niki yang selapuq umur 100 tahun. Ngumbe ruan gubuk beleke niki umur 100 tahun doang lueq. Ke lamun 100 tahun niki susah nelampaq lumbar timaq masjid. Araq niki umur 100 tahun? Nenten mana. Lamun wah umur 100 tahun emaq endo deleq bale. Tindoq tetowoq mangan. Ngeraos, ngeraos. Paling maraq kanak kodeq entan. Telat nasi sekediq nyumpaqan. Niki dengan wah toaq lalo. Telat sekediq dengan tesambut anakku, telat sekediq doang. Atau bahkan sampun tetoloqan siq anakne laguq aran dengan toaq kan? Nyumpaqan. Ke niki lamun tetoaq lalo, Pak. Lamun tetoaq lalo, Bu. Mele sampai 100 maraq baruq nike? Oh, nenten araq bejawab. Mudah-mudahan sampai 100 nggih. Mudah-mudahan amin. Ndaq be lebih-lebih malik. Lamun maraq Nabi Sera, Nabi Nuh kan 1100 umurne. Dengan nabi-nabi saq araq niki paling belo umur Nabi Nuh. Nabi Nuh niki 1100. 1100 umur beliau. Jadi beliau berdakwah niki selama 950 tahun. Sine berdakwah. Terus hidup jeraq banjir niki hidup selama 50 tahun. Jadi jumlahnya 150. Nah, bahasan para ulama, umur saq 50 Nabi Nuh niki tesedekahan tipaq Nabi Daud alaihi salam. Niki bahasan ulama. Nah, niki siq belo dakwahne Nabi Nuh alaihi salam. Laguq tetep sabar. Pire dengan saq dateng ngaji jauq bale Nabi Nuh? Pire saq ngikut Nabi Nuh? Araq 100 dengan. 900 tahun niki berdakwah, araq 100 dengan saq milu. Nah, niki kan alhamdulillah. Lueq nggih. Alhamdulillah. Sadar berarti niki. Allah Subhanahu wa taala meletakkan pelungguh pelinggih di jalan yang benar. Jadi mudah-mudahan tiang pelungguh pelinggih berada dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi mula kan sang biasa mamiq tiang laeq. Napi arane roti Fatihah, tiang kan nenten araq. Zikir. Biasa nggih? Araq maraq niki ndeq? Oh, nenten, berarti langsung mulai. Oh, doa-doa doang nggih. Nah, niki saq paling bagus sebenar doa niki saq toaq. Ya kumbe lamun saq toaq ya lueqan pahalane. Lamun saq bajang kan sekedian pahalane nggih. Saq beloan umurne niki ya lueq pahalane, ya paling makbul mula doane niki. Niki nggih. Sai saq paling lisin niki bapak-bapak? Bapak niki mamiq paling lisin nggih. Oh, sang araq. Sai saq paling lisin mula ya paling bagus doane niki. Laguq lamun bahasan para ulama sai paling bagus doane niki kanak-kanak kodeq. Kanak-kanak kodeq saq neman baligh niki ya bagus doane. Jadi lamun dengan nunas doa, ndaq jok tuan guru doang. Niki bije-bije saq kodeq niki, bayi saq kodeq, iya ning nunas doa. Kumbeqne ampun jelap makbul, jelap teterima doan saq kodeq, nenten bedoe dose. Nenten man gaweq hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya makbul doan saq kodeq-kodeq nike. Nah, ya onyaq-onyaq pada dengempuk kanak kodeq ampun doayan side lagi. Onyaq-onyaq. Bahaya kadang-kadang saq kodeq nike. Nah, jadi sampai niki juluq nggih bapak-bapak, ibu-ibu. Karena niki wah jam 10. Tiang ya, tiang jauq rumah sakit. Mudah-mudahan pengajian saq malam niki diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun ndeq tererek-rerek kan. Nah, sang lemaq lamun wah laeq, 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 laeq. Pada sang tan tiang jelasang kance mamiq tiang, turun ilmu jok tiang, insyaallah pada. Mudah-mudahan selalu panjang umur kan. Amin. Melet setiang kita turun mangkin. Kan? Laguq jarang memang, biasa dengan lamun sampun meninggal dunia dong berurun-turun. Nah, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Ampun ndeq tiang keto-ketik gantian jok bembe. Niki tiang doang berhenti mangkin niki. Mudah-mudahan ya tetap sehat, panjang umur, mau ngisi pengajian tipaq pelungguh pelinggih de. Jadi, sampai niki julu, siq tiang bau atur tipaq pelungguh pelinggih de. Tiang ucapkan terima kasih atas perhatian pelungguh pelinggih de. Kemudian tiang tunas maaf lamun araq salaq, araq kekurangan. Silaq berdoa julu nggih, tetutup dengan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهلنا ولأصحابنا ولمن أحسن علينا ولذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية والشكر على سلامة الصحة والعافية وتمام على سلامة الصحة والعافية ودوام على سلامة الصحة والعافية لنا وللحاضرين منا والغائبين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعد هذا تفرقا موفقا مهديا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مكاننا وفي مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلنا الجنة مع الآباء والأمهات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, meme tiang, mimin tiang, sekedar niki ibu tiang sampaikan. والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى سبيل الفلاح وإلى دار الندوة والموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.